Ramai sini ni. Ada ngumpul ya. Eh, barani kita ni ya. Kita tak tahu ini musim-musim tak bagus ni. Iya kan, dak? Ah, ada masalah dalam dunia kita ni. Masalah apa? Eh, nanti aku jelaskan. Daripada kita nongkrong-nongkrong tak senonoh sini, aku kita ikut aku. Macam mana? Ah, ya, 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 ya. Assalamualaikum, kami mengucapkan kepada masyarakat di semua kalangan. Pada kali ini kami beritahukan suatu masalah yang sangat meresahkan. Ada satu virus yang sangat berbahaya, yang kini menjadi permasalahan dunia. Lebih berbahaya dari kurap di celana, tak lain tak bukan, itulah virus corona. Bapak Gubernur juga sudah berkata, Kalbar dinyatakan sudah sangat bahaya. Sebagai masyarakat harus bekerja sama supaya corona tadak merajalela. Banyak masyarakat kini bertanya-tanya, bagaimana cara untuk menyikapinya. Kalau kita taat anjuran pemerintah, insya Allah corona akan mudah dicegah. Amin. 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 Ya Allah. Sejak corona, kegiatan dihentikan, dari sekolahan sampai ke pemerintahan. Buat yang terkait, jangan ambil kesempatan, bukannya di rumah, malah pergi beli boran. Hindari kerumunan, itu tindakan pertama. Kalau tak ada buat, lebih baik di rumah. Selain aman, jauh dari corona, isi dompet selamat, tadak tebengkas percuma. Kalaulah nyawa rasa pengen nak makan, jangan ceroboh, tangkap tungam dan telan. Ambek lok sabon, lalu cucilah tangan, supaya corona tak mudah masuk ke badan. Virus corona kini sudah menyebar. Gunakan masker kalau mau keluar. Selain buat cegah virus tak nular, juga buat nutup mulut busuk bau bangar. Kalau kurang gizi, badan pun jadi lemah. Virus corona hinggapnyo lebih mudah. Perbanyak makan sayur beserta buah. Jangan asek micin yang selalu dirata. Demam, batuk, pilek, juga sesak pernapasan, segera periksa di klinik kesehatan. Jangan anggap enteng, apalagi diremehkan. Bisa jadi itu corona yang mematikan. Doa dan ikhtiar udah pun dilakukan. Tingkatkan ibadah, tawakal dan ikhlaskan. Virus corona jangan terlalu ditakutkan. Tiada kematian tanpa kehendak Tuhan. Pesan terakhir dari lagu ini, diharap kita untuk berhati-hati. Pantun corona cukup sampai di sini. Assalamualaikum serta terima kasih. Weka, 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 weka.